din. Like, subscribe, share karo. Thangnoi Media. Thinglou chu. Khongsai. Oi, Khongsai Media. Good. Chu akipan ding ahitai. Te, te, te. Abesim thana kinei ding hin. Chule jatsa dinga hung kalsong hong. Ilanga uva hi khatvei kitoh tin. Tun mipi khatvei langa hung sukim in lang teng le. Tun lha welcome speech iga neipi diuvin. S Thangneo hin tin. Pateng jona taona imanpi diu. Houbung chairman Pa Luna hin tin le lai, lasa dinga kihung tu nga Chongboi le Nunu ma ni nang yang gon sa min lang. এতিয়া program শুৰু হ'বলৈ হৈছে, এইটো কাৰণে চব মানুহ বস্তিতে কিমান আছে, ইয়াতে অলপ জমা হৈ কিনা। Youth Club Khathing kipa thu kahin sei ahi. Amasapen a hi, rules and regulation phuldoh ding hi jing in, tun lha a referee board khen ho hi. Amahon ahet diu poimo dehset in, ajeh chu alhangpi a players in he jong le, a players ho a kichep teng ima kihe pha ji tapon. Ahin man ding chu referee board hi jing in. Referee board na kilheng doh ho, amin kin sei ho hin, lungset tah in na um na cheh uva, naboncha in kim pouvin, kim thei leu chun kiti hin. Ahinla, naboncha in kim pouvin, na um na cheh uva lungset tah in, rules and regulation hi, play kipat jou teng le avel vel a kidoh diu chu hung boi ding ahin. Ajeh chu, isim lhahsa avel vel a hin sim kit diu chu boi jeng in. Na um na cheh uva, na um na cheh uva, in a um jong leu, lungset tah in ngai leu hen phante. Referee board tun lha, tujan a kichep khom na diu va, referee eitohpi diu ho chu khatna in, Yapalep hin tin, Saiya Khuna President LSA, ama jong, ilou va hung khatpi jiu vin, Youth Club Khathing in achunga kipa thu ga kisei. Tin le, anina a chu, Lelen Haokip Saijang hin tin, tin le, Mangboi Saijang, tin le Thangboi Huken, tin Lalboi Kipgen, Kemunpi, Hingmol ti tau tun lha ding chun. Hingmol hin, tin le Ngaiya President pan Haopu hin tin, tin le Elvis Hengjang mai. Ma o i hi ve. Nom e. Lang pu, na khut hi, langa mipi hong in tum lo jong tante. Na mel jong akimu nom uvin, na hoi thei uvin, hoi jong na hoi uvin, thao jong na thao thei uvin. Bu, aga la dinga kisei jong chu, lungset, aga pang chun, ading thei thei nga ding utin. Point chun ding a. Jin bu gam hata kili la hol ha jin. Mister Thangboi. Ading song song ding jang pai. Bu hi, aga mang jong le, aga la pai thun dingin. Oh, Mister Thangboi Media jong tu chun hung val u in ama chungin jong kipa thu ya kisei jin e. Di che, di che. Jing ma kha le YouTube a vet thei dinga aman bol kit ding hitan. Ave dingin la like, subscribe and comment bol dingin na kigo che utin. Bol lou lai hon. Icho. Ma jong hi a channel a khang to khe jingin. Hello, kipa umin. UK President pu. President pa. Nom jang na. Ngaichat nei agam thei bangin lungset in hung kinol chun phan pu. Haosapi Gangva, department langa kona jong, haosa ahin, Youth Club lamkai ho, ahin tule, Houbung lamkai hon, tua hi, first match a. Sipai ahin bol teng le mipi jousen, i khut u ga beng utin. Amaho hin, tua hi first match a be diu tai. Amasapen a che khu Haosapi ahin. Abana khu Haosa langa chairman ahin. Abana pa Haosa langa secretary ahin. Abana pa Houbung langa chairman ahin. Abana ho Youth Club langa president pa ahi je. Avolin, Malaysia na kingai kinin lang. Opening ceremony akichai jin, tua first match, Longwang Youth Club versus Sayang Youth Club in abol ding hitai. Aga lou lou kisei dingin khai hung uvin. Sides akilhen uvin, Sayang hon amun akilhen uvin, abol Longzang hon akilhen uvin. Tua hi, ball beh vetna mun tah chu akipan ding ahitai. Hot, hot, hot. Kipan ding ahitai. Saijang. And Saijang 7. Ga te tu, na kichep masang uva, na kite tu, masat diu hi a. Oh. Up. Sayang hattai. Next match, Molung versus Nunja, Phangnom. Hello, Sayang win. Phangnom team list, ana ngai uve. Saijang in 2-2 chun. Nunjang Youth Club a kon goal jona ana nei tauvin. MYC le Phangnom. Goal. Phangnom. Ana le, ana le, ana le. Night dukan. Na tambula phao oi. The Tambula and the Master. Extra audience. Bol tao, bol tao. Khai, khai, khai. 13. Tuchun ahi, Tlangnuam hat ding lai e. Moving on. Bowling 15. Tlangnuam 9. All in, all in. Thank you, pa, bye. Sial kin win. Kipah e, Thangboi. Di se, di se. Hai po. Iti ta. Tlangnuam Govin, di chu 15 chan bou di. Five. Ipi len kichim chu hoi thei. Number one. Kichai a kichim ding. 7-1. Tul chu tapoi. 9-10. 13-10. Side over. Last ball. Game over, game over. Tua hi kipan ding hitai. Molcham hon service in bol ding hitan. In tusu thingthang a konin nanga jin lang. Koi tabang agilkel atang cham jong langa chang man chang kha kijoi ti chu. Het diu hite. A kona, next a kona hi best of three hung hi ding ahitai. Khuken three. Jep te mu Khuken. Jep, maro. Ball chun to. Sayang 2, Khuken 2. Sayang 3, Khuken 2. Quarter final. Ahi quarter final kichem ve. Sayang. Okay. Getting point, Sayang 6, Getting point, Sayang 7. Up. Getting point. Up. Winner, Khuken. 12 lhing deh chet tan. Jan 12 lhing deh chet tan, tua hi semi final chu Khuken ho. Tua, Molding versus Molding versus Molding. Jersey po pe ding lel te jong chu lungset ten midang. Molding versus Molding semi final. B team 2, A team 3. 3. Gang. Hey, ti ti lo. Sopi. Net touch net. A fellow in. An ne kit tau he. Kichat ji tau, ball kichat ji u cha. Ball kichat ji u cha. Ball long na. Kom lang pun. Oi, oi. Chu la niam che na na la le bet nu min. Oi, thoi tu. Ahoi, tu. Mi du a bola tun. Ti ipi lo hau ham. Nagamoi 6. Sa top kita je bol. Khuken 9. 3 up. Het hat mana chu, mo hat hat hi pui ti chu. Che ta thing se na ki muin. Nagamoi 7. Khuken 9. 2 up. Yang check lang, lagi check. Chu, na la chu la. Ya la da te, bun ham bi te che. Kuken, Paul. Night Puri. 17-12. Night Puri. An ne ding. Jan pung 1 langa. With one king chili. And with one king chili. Light zero Thangjalam. Copy it. 13-18. This is curry and sabji. Jan khanga ka ne ding. Puri, sabji. Ha ne o. Na kimu jong na kimu thei te he. Na color toh kitoh be se. Lai dukan. One, jan khat na hi 10,000 tabang kamai dan hi. Aga langa bol be. Sachin bol. Kan lo ni kan an na kan ki lo. Line just final. Nala tula. Jana bol be na vet he masa pen. 14-18. Tu chung he masa pen. No, bol khat chu nom sa na. Nom. He nang la, nom nai mo? Nom nai. Kalval vam he na thinglhang a. Kalval vam he. Nom e, nom. 14-18. La mang point sim hi. Sun lung di ding. 19-14. Nakho va tabang sports kigong hin no i tabang na gel lai? Ka gel sang na hoi e. Tanga le nau vang. Sa ko sanga hung in na. Ma ho jal a program ho sim. Ta nai jana kigong kha lou chu nai ho ka ma ya. Ta no no ma na. 15-19. Jan khuvan kibeng le ol mo de le. No mo mo nge nge kipa me. Akit tiang tua sanga na sa che che. Nang ni ma kipa me. He. Tua he. 16-19. Uicha he ai. Jo te la bong ni dia na. Bong ni dia. Bong ni tiang kihon first class di. Ama he tu chunga um je lou ta. Tu phone, tu phone ong he di lou. 17-19. Subscribe, like ti ho chun sei tang ti chun. Yong nin dong i tu. Hala bem tu chung hi i na bol be he. Na bol be he ipi itin na gel e? Na be dan chu. Ai mil gam ta e kong fly bol kong be a ko na. Mi na se sa, net na se sa, la nang na se sa? Alle lo chula. Koi, koi op tiang se sa tam. Amin bo se le ja u ta bal di. Pe da tan te. Nang la nang na kithangvah hi di lou. Media an cho cho phal lou chu ka delete ta. Like, subscribe. 18-19. Like, subscribe, share karo. Thangnoi Media. Thing lou chu. Khongsai. Na chop le le chu. Pat te chan. Thangnoi Khongsai Media. Good, good, good. Please subscribe. Molding khojunga dinga youth secretary in. Ama hin, tu chunga hiche tabang ong kigon doi i themkhat in sei le phan te. I chan gei a pan lau ham. Lai tho hoi la la ko na lau ham chu chu ka. Jei o. A sei dom dom ki hai. Oh, hi. Nai tu. Na hoi lou di chu. Sei o. Sona pana light ho. 19-21. Yang le kham khama, ro kham khama prize song ka ngai tu. lho tho ta. Chu kham sunga um phalou khat. Live program a kikhom na ding khat. Kham sunga khat um thei na dinga um phalou be khat, thang ba um phalou khat ka gon tu khat ding chal na ding tia ka gon. Ase amasapen jong hi ana. Tua hi mi jong lhom lai a, ani vei mo te a la na. Mi jong tam che din tin prize jong len dia na. Nop mo mong jeng chi gamsung kiong chi ja hi. Lel le jong nang khong in na. Kipa mi, kipa mi. Na thilgon u kipa mo mong jeng, mi jouse nong hin mun tin. Nong machal diu gamsung nong machal en te. Ama lama hi KSO General Secretary hin. 24. Kipa mo mong e. Ma jong hung in bol jong nom ta nong beng. Itobang na gel nai mo lamkai pu? Nom e, nom e. Tabang kin lou pi ho. Khantouna nei ve ti hi mudoh thei khat hi jeh in KSO in jong observe bol ding ti e. Oh, kipa mo mong e nge. Khoken in. Tuchun Khoken ho. Hat man chu kisan tai. Kipa me. Okay, chan, chan, chu, chan pa in. Kipa me. Thu khat beh kasei tu ha hi. Na prize hi. Hi dinga koi tabang tingap cha nom leo. Ready. Kicho nom nom leo, kicho. Oh, tua mi jan in jo ha tuni na nop kha lou na. Khatvei cha kinop lou e. Baji, baji, baji. Mong mong e. Nang tua first prize na kipo to du. Prize ipi ha? Uicha le kilom. Kamu uicha na. Baji beng mo, kuma hi le, kihet to thei hi langa hi. Li thum chet thum li chun. Sei banga tu chunga hi chi thil a kigon masa pen hi hi. Hi chun organizing committee ti ho bang kithim pon. So kihet thim suk kei diu. Le chi apat, ajo na hilou hin apat na kinei di hin hi chun, tua hung kigon kit teng jong le tunia hung ho hi. Hahsa hen lang boi lheh ji jong le. Avela nung lhappi kati uva. Youth lama kona youth president, mo ding youth president hin. Hin a hin tin tin ti bangin. Koima cha hi chamkima kium pon hi achun suhkhel bolkhel tamtah min tin chong kingaidam ding le. Hi sina tuna jat sa i pan piu. Mi jat ham min amaho chungin jong. Hahsa lheh kitet toh koma pan hi jeh uvin amaho chungin jong kipa thu kisei in le. Team member a um jouse chunga jong velin kipa thu in thum kit in tun bu hon. Beni tua pa chun nang prize chu kai doh ni lang. Khat haosa langa kona haosapi chu mong pon hi chun, haosa secretary pa Seichungthang neo ma na konin, uicha chu. Sei bang uva chu first prize bou kisem hin second prize kikoi lou hi in first prize hi. Pa Seichung ma kona konin kisan tin. Tuni a khatvei dinga program chu chan chu jon ahi tante. Kichu chu kibol ji pon, hijongle tua kona hi light ho kham khama kichim thei a, hung um ta jin. Tua hi, nilhah seh nung le, baji beng nom, Sahkhosang, kisulit nom ma hong le. Nung vai le lai, abeng le kham hi um jing thei diu ahi ti ho chu. Mo dinga kona hetsahna hin te. Tun chang tung tan, prize chu. Khatvei, prize pedoh na hung in tin. Lut teng le. Tuna prize sang deu ahin. Boston in pha. Ni, tunu um ahile, akeh khat long na da kha thei, ti dei mo di hin. Boston in le. Boston hi, tulai thing kiman ahi jin, Boston in le pon. Thing pon a kiman de. Tun, Kapsung khut a konin, Pa Seichung khut a konin, Khoken, Youth Club a, koipen khut a, koipen nung la de ham, hung la le hung phan te. Ai ni, seinom nei vang gasei thei le. Loi gasa ko kha be masapen hi na. Ome, GP le keiho jong. Ngailutna jal a nin kou jal uvin kahung lha thei uvin, ginchat pha louva first prize ho kaga chan jeh uvin, Molding Youth Club chunga kipa thu kaphongin, chutah le hin nadam neipi uva Pathen thangvahna kaga pe ahi. Keiho chan dinga jong lom lou ahin, ahinla Pathen lungsetna jal a chu kaga chan jeh uvin, avel vel in Pathen thangvah in um hen lang. Tuchung Molding One Night Dog Sport Tournament, First prize, Khoken Youth Club in kakilah tauve. Hip hip! Hip hip! Ban bang kiti le, kon le lan hung du he. Tua chu, nang ga la le, mo bu ho he, mu themin ga thu din, mo ngo pa kiti hung diu kine min. Hichun tu chung nangho, nung khat jal uvin, vel vel kipa thu kong sei kit e. Chule tu chunga team losapna nei ho jong thaset lou diu. Phat kit teng le sanga hoi jo le pha jo a nung kigot uva ahile, khatna hi mi jouse chunga um ahi ti ho chu lungneo le hila ga jol doh soh kei diu hinte.